Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo koma tiye tiyambe ndi kuona chenjezo lomwe tatulusa lokhuza Namondwe Jude yemwe akuyembekezeka kukhuza mwachindunji nyengo ya madera mchigawo cha kumwera. Namondwe ameneyu akuyembekezeka kubweresa mvula ya mphamvu komanso ya mvumbi ndipo aperekanso chiopsezo ya kusefukira kwa madzi. Namondwe ameneyu ndiye mwe tikumuona kuzungulira pa nyanja ya Ntcheu ya India kumpoto cha kuzambwe kwa dziko la Madagascar ndipo afika pa gombe la dziko la Mozambique chakunakala mawa ndipo azirunjika ndithu kumwera kwa dziko lino. Ndiye achitisanso kuti mphepo ya Congo yomwe ndiye chinyontho kwambiri yambe kufika madera mzigawo zapakati ndi kumpoto komwenso tikuyembekezera mvula yochuluka makamaka kuyambira lachiwiri lino. Zina maziopsezo kuyambira mawa mpaka lachinayi lino makamaka madera mchigawo chakumwera ndi monga mvula ya mphamvu kwambiri, madzi osefukira komanso mphepo ya mkuntho. Ndipo madera amene akuyembekezeka kukhuzika kwambiri ndi omwe apakika utoto ofiira monga ku Mulanje, ku Phalombe, ku Machinga ndi madera ena ochuluka. Ndechonde tisamaoleke madzi amene asefukira komanso tizimvera adindo. Usiku uno tikuyembekezera mphepo kuyamba kuwomba madera ochuluka ndipo mvula yamba kugwa madera ya mchigawo chakumwera monga ku Mulanje. Tikuyembekezeranso mvula ya mphamvu madera ya mchigawo chakumpoto monga kuchitipa komanso ku Karonga. Ndiye mawa Namondwe ameneyo azakhala ndithu akuyandikira dziko lino makamaka chakumwera ndipo tikuyembekezera mvula kudzagwa madera ochuluka mchigawo chakumwera. Tikuyembekezeranso nyengo ya mvula madera na mzigawo zapakati ndi kumpoto. Tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Nsanje koma udzafunda kwambiri madera mphepete mwa nyanja ya Malawi ndipo mphepo yamwera idzakhale kuwomba pa nyanja zathu. Ndiye mawa masana Namondwe Jude adzatiyandikira kwambiri mokuti tikuyembekezera mvula ya mphamvu madera ochuluka mchigawo chakumwera. Mvula imeneyi idzagwanso madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe komanso ku Dedza. Tiyembekezere nyengo ya mitambo madera mchigawo chakumpoto ndipo madera ena kudzagwanso mvula. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre komanso ku Nsanje. Komabe kudzatentha pang'ono madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachiwiri ndipo mwe tikuyembekezera mvula ya mphamvu madera ambiri a mchigawo chakumwera ndi madera ena mchigawo cha pakati zomwe zikupereka chiopsezo cha kusefukira kwa madzi mwadzidzidzi. Ndiye chonde tiye tikhale tcheru. Mvula imeneyi idzagwanso madera mchigawo chakumpoto monga ku Nsanje komanso ku Mzimba. Good evening and thank you so much for joining me now today's weather update. Severe weather warning is in place for Tropical Storm Jude, which is currently in the Mozambique Channel and is likely to bring torrential rains over southern areas with a high threat of flash flooding as well as damaging winds. Otherwise, we're also expecting substantial amount of rains over central and northern areas, particularly from Tuesday due to Congo air mass. So this is the current position of Tropical Storm Jude in the Mozambique Channel and is expected to make a landfall over Nacala in Mozambique by tomorrow morning. Then it will continue a westward direction towards southern Malawi. So we are basically expecting most southern areas to be impacted the most, especially from tomorrow Monday into Thursday, the 13th of March. So we are basically expecting torrential rains, heavy flash flooding, as well as damaging winds. So we need to prepare. So all these areas highlighted in red color here are those areas that are likely to be impacted the most. And most of them are actually southern areas like Mulanje, Thyolo, Phalombe, as well as Mangochi, just to mention a few. So let us make sure that we avoid crossing fast flowing and flooded waters, and when need be, let us evacuate in time. Tonight, we're expecting some rains over southern areas, particularly over Mulanje as well as Phalombe, with some strong winds. Mwera winds will also be blowing on Lake Malawi with local heavy rains over northern higher grounds. Then tomorrow morning, the storm will be close to our borders here, especially to the southern part of Malawi here. So that means we're expecting rains of varying intensity over southern areas. Some rains are also in focus for central and northern areas. Mwera winds will continue blowing on Lake Malawi here tomorrow morning, while temperatures will feel mild over Blantyre, Lilongwe, as well as Nsanje, but a bit warm over Shire Valley. So tomorrow afternoon, the storm will be very close to Mulanje border here. So that means we're expecting heavy rains over southern areas. So too over parts of central areas like Lilongwe as well as Doha. Also expecting some rains over northern areas, especially over higher grounds.
So afternoon temperatures will be dropping tomorrow afternoon. 23 degrees Celsius over Blantyre here, 127 over Mangochi. Temperatures will feel a bit warm over central areas as well as lakeshore districts, and winds will be very strong, so we have to be very careful. So this is on Tuesday, and again we're expecting more rains over southern Malawi here and also parts of central areas. Some rains are also in focus for northern areas, especially over higher grounds like Mzuzu as well as Mzimba.